Check. Sound test, mic 2, 1, 2, 3. Sound test. Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Iayon ta po sa satong pagpamibi ang mga minasunod na misa intenciones. Thanksgiving offered by Robresita Labanto, Nitz Abio, Nene del Rosario, Augusto Bunao, Felix Riva, Arcilia family, Nemia Celevante, birthday blessings of Marian, Dolot Kang Matias family, Thanksgiving and petition of Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr., Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete, Evan Lawrence Rubio, Thanksgiving and petition of Estonanto family, prayer for complete healing of Maria Faye Donna Rodriguez and for divine guidance of Arnaldo II Bunyag offered by Benang, for safety and good health of Cindy, Carmen, Corvin, Joseph, Arnold Corby, Bunyag, and Michelle Angela Primavera, offered by Benang Bunyag, for safety and good health of Viel Maria, Gerald Theodore, and Jerome Rodriguez, offered by Rodriguez family, for complete healing of Ramon Rabenitas, offered by Nitz Abio, for safe travel of Julia and Rodolfo Tabliso to US, offered by Nene del Rosario, prayer for safety and protection, offered by Matias family, for the eternal repose of the following souls, Father Luan Harsha and Father Sol Sais, for the souls of all dead members of CRC and LLFCC, for the soul of Arnaldo, offered by Benang Bunyag, for the souls of Virginia, Jaime, Manuel, Salvador, Pasiano Jr., offered by Del Fornoles, for the souls of Jaime, Rodrigo, Antonina, and for all souls in purgatory, offered by Nene del Rosario, for the souls of Digna, Nicasio, and Ludovina, offered by Felix Riva. Ngunyan, iyo ang ika-18 Domingo nin taon. Ang tema, ang nagtataonin kahulugan sa buhay. Ang tunay na kaugmahan sa buhay, dahil makukuha sa mga material na bagay. Ang tunay na kaugmahan, yaon sa pagpapadanay kang grasya ni Jesus sa satuya. Ang grasyang ini, iyo ang pagkamuot na nagtataonin tunay na kahulugan sa buhay. Magkasararo kita sa pagpamibi sa laog kan selebrasyon nin Eucharistia. Ipamibi niyato na makamtan niyato ang tunay na kaugmahan sa paagi kan pagkamit kan mamamukto na presensya nin kagurangnan. Ang satong Santa Misa pamamayuhan ni Reverend Father Mark Anthony Beria, Formator and Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po sa pagpuon.
Unan niya ton sa tuwing selebrasyon, sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Han kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong mga tugang akuntan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigaw kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan madya sa imong mga nasasangkuban, asin warasan sa mga nagahagad andaing tapos na karahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, nakagibo asin kagsakop, baguhon ang mga linalang asin ang mga binago padanayon. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An buhay mayong kahulugan kun mayo ang Diyos. Ang Diyos nagdadanay sa satuya sa paagi kan satuyang pagkamuot, pagpapabanal asin pagpamibi. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Eklesiastiko. Hangaw kan mga hangaw, sabi ni Kohelet. Hangaw kan mga hangaw, an gabos hangaw. Taigwang tao na nagtrabaho sa kadunungan, kaaraman, asin kaurupan. Dangan sa tao na dai nagpapagal, itatao niya ang sa iyang kahirasaan. Iniman hangaw asin dakulang karatan. Anong ngunyan ang napapa sa tao sa gabos niyang kapagalan asin kahaditan kan sa iyang puso na tinitios niya sa irarom kan saldang, tagabos niyang aldaw, kakulugan, asin kamunduan, ang sinasapo, kung banggi, daima nagpapahingalo ang sa iyang puso. Iniman, hangaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Binabalik mo ang magagadanon sa alpog. Sinasabihan mo, bumalik ka mo, mga aki ni Adan. Taang 1,000 taon sa mga mata mo, garong kasugmang nakaagi. Sarong torno nin pagtanod sa banggi. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Inaanod mo sinda, pangiturugan sinda. Pagkaaga siring sa duot na nagtutubo. Pagkaaga namumurak mantang nagtutubo. Dapit hapon naluluyos saka naaalang. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. An pagbilang kan samong mga aldaw, sa siring ipabatid mo sa mo. Namadara niya mo ang puso sa kadunungan. Magbalik ka, kagurangnan, no arin pa. Ata kaugayiman ang sa imong mga sarugoon. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Minamaot ni San Pablo na ang gabos makarani ki Kristo. Mapapasatuya ang presensya din kagurangnan sa paagi kan satuyang pagpapakamatanos. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, kung binangon kamo kaiba ni Kristo, hanapon nindo ang nasa itaas, kung sain si Kristo yaon, nakatukaw sa too kan Diyos. Katadungan nindo ang nasa itaas, bako ang mga yaon sa daga. Takamo nagadan, asin ang sa indong buhay, nakatago kaiba ni Kristo sa Diyos. Pag si Kristo magpahiling na, siya na iyo ang sa indong buhay, dangang kamuman kaiba niyang mapahiling sa kamurawayan. Kaya, gadanaan mga kabtang na dagaanon, pakikiapid, karigsukan, kalibugan, maraot na kamautan, asin kapasluan na idolatria. Dai kamo magpapurutik-putikan, kamo na naghuba, kan luma nindong pagkatawo, kaibaan mga gawi-gawi kaiyan, asin nagsulot kan bago, na binabago para sa kaaraman, susog sa ladawan, kan kaglalang. Digdi mayo ning Griego o Hudyo, turi o bakong turi, barbaro, iskita
uripon, talingkas, kundi si Kristo ang gabos, asin ang gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo, susug kisan Lucas. Amurawayan sa imo kagurangnan. Saro sa katawohan nagtaram kay Jesus, Maestro, sabihian sa kong tugang, nahirasan man ako kan sa kong pamana. Siya nagsabi sa iya, Tawo, si Isay ako, si Isay sako ang naggibong hukom o parataltag para sa indo. Nagsabi siya sa inda, magmaan kamo, maglikay kamo sa gabos na kapasluan. Hulita sa tahaw kan kasaganahan, ang buhay nin sarong tawo dain nagdidepende sa iyang karugaringan. Nagsabi siya sa inda nin parabola, sarong tawong mayaman nagkaigwan nin dakul na ani sa iyang uma. Nagparahurup-hurup sa sadiri na ansabi, ano ang gigibuhon ko? Huli tamayo ako nin matitipunan kan gabos kong produkto. Nagsabi, uni ang gigibuhon ko, rurumpagon ko ang sa kong mga tambubong, asin matugdok ako nin mas dakula. Duman ko titipunon ang gabos kong trigo, asin ang gabos kong karugaringan. Dangan masabi ako sa sakong kalag, kalag, igwa kanin dakul na rugaring na nasasaray para sa dakul na taon. Magpakaginhawa ka, magkakan, mag-inom, asin magpasiram-siram. Alagad nagsabi sa iya ang Diyos, Lulong, ngunyan man sa nang banggi, an sa imong kalag, babawion sa imo. Ngunyan, an mga inandam mo, mapapakiisay. Siring ang nagririmpos para sa sadiri, asin dai nagpapayaman sa katuyuhan kan Dios. Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Ikaw po danit doang mag-amigo. Ang gibo kay ni, ninhulita, ngunyan burungahanan ning santol, ang gibo ninda, nagduduman sinda sa sarong tanom na yaon sa laog kan sementeryo. Yaon sa may laogan kan sementeryo, igwa duman kahoy nin santol, duman sinda nagkukua, may dara sindang sako. Nagulay sinda na, sabi ninda, at yan ngayang matangang banggi, maguno kitang santol, tanganing ipabakal ta. Banga kita kang gabos na makukuata. Kaya ang ginibo ninda, nagdara sindang sako, nagsakat sa kahoy, nagkuasinda. Kang mapano na, nahulog si Dua duman sa balyukan, gate. Kaya pagbaba ninda, sabi, at yan ta na ngaya yan balikan, bilangon ta na ngaya, duman sa likod ka ito, tabaka may makahiling sa to. Kaya nagbilang sinda, nagbangaan kan sa indang naguno. Sabi ninda, saro sa imo, saro sako. Sabi ni Pedro sa iya, o Juan, bangauntang tama, saro sa imo, saro sako. Saro sa imo, saro sako. Ngunyan, igwang burat na lalaki na nag-agi, nadangog ang pagtaram kan saro na saro sa imo, saro sako, saro sa imo, saro sako. Kaya itong burat garo na
nawara si sa iyang kaburatan, ninhulita, gusto niyang usyusuhon, ta nakakadangog na siya, na may nagbabangaan. Kaya padagos-dagos si duwang nagbabanga kang santol. O, saro sa imo, saro sako, saro sa imo, saro sa. Ngunya natakot na siya kang siging bangaan. Natakot siya. Kaya binutasan niya si sayang arak, duminalagan siya sa simbahan, nagsumbong siya sa padi. Sabi niya, Father, yaon nga duman ang Diyos sa kaan demonyo nagbabangaan ning mga gadan, ning mga kalag, yaon nga sa simenteryo, Father. Sabi ka itong padi, ika ngaya, iyon na ngayon ang epekto kan nakainom ka. Kaya, daiman ngayon totoo. Father ngayon, nagbabarangaan na ngayon dumanin kalag. Kung sabi nga niya, saro sa imo, saro sa ko. Kaya, nagbabarangaan na ngayon, Father, ning kalag duman sa simenteryo. Sabi kan padi, dahil nga ako nagtutubod sa imo, ta aram ko ngaya, nasa impluensya ka lang nin aram. Sabi niya, katong burat, gusto mo nga, Father, mag-iba ka sa ko. Kaya, nagluway-luway ang duwa. Kung gusto mo nga, Father, ibahan kita di. Nagluway-luway si duwa, pasiring sa sementeryo. Hanggang nakaabot sinda duman sa may gate. Sabi ka itong duwa, padagos pa sinda sa pagbangaan. Saro sa imo, saro sa ko. Saro sa imo, saro sa ko. Sabi kang padi, totoo nga ya. Tapos nagpaparadangog sinda kung sisay ang makakadakol. Sabi, saro sa imo, saro sa ko. Tapos nagpundo na. Sabi kang padi, nagpundo na baga ngaya. Sabi ka itong duwa, pantay na ngaya kita, ning bangaan. Pantay na ngaya kitang duwa. Sabi ka itong sarong amigo, igwa pa baga ngayang duwang nahulog duman sa may gate. Pakadangog kang burat sa kakampadi, kuminaripas sinda ning dalagan, taakala ninda, sinda ang babangaon. Mga tugang, totoo na pagbarangaan, gusto niya to perming paratas. Mayong nakakalamang, mayo ning masobra, dapat pararehasan na. Kung duwa sa balyo, duwa man sa imo. Minsan ka mo magtugang, bahong iyo po, tamahin na nakitang saro. Pero kahit pong panahon, ang panganay na aki, pag abot sa barangaan kang mana, igwanin garantiya na doble ang makuko ang yaman hali sa pagsasadiri kan pamilya. Kaya sigurado na ang naghahapot o naghahagad pabor kay Jesus, bako na panganay. Ngunyan, ang susi sa para masabutan niya to ang nadangog niya tong parabola, makukuha niya to sa Ebanghelyo na ang sabi, maglikay kamo sa gabos na kapasluan, hulita sa tahaw kan kasaganahan, ang buhay ning sarong tao, dahil nagdidepende sa sayang karugaringan. Pinagmaot ni Jesus na dai magin hukom sa kung ano paman ang dai pagkauruyon kan magtugang. Kundi ang pinagtawan tulos niya nin doon, sa punto nin pag-urulay ang manunungod sa pagiging maimot o maimon o greed. Ang lalaki sa parabolang nadangog niya to, kung hihilingon, binayayaan nin marahay na daga asin dakul na ani. Sa padagos na pagtao kan mahal na Dios nin balaog sa saya, imbis na gamiton para sa mga biyaya na itinao sa iya, dahil niya ginibo. Asin an inasikaso sana niya, iyo an padakulon, an mga ini asin pagyamanon lalo. Kaya nga nagpagibo siya nin dakulang tambubong o kamalig o istakan. Tamayo na siya nin malalaagan. Alaga dahil niya aram na sa bangging iyan, magagada na siya. Kung babalikan niya to ang binasa, tinapos ni Kristo ang parabola sa siring. Siring ang nagririmpos para sa sadiri, asin dahil nagpapayaman sa Yohan kan Diyos. Ining parabola kan mayaman na lulong, igwanin 2 punto. An enot, na dahil niya to, ituon ang sadiri sa pagparatipon nin kayamanan.
Igwanin magayon na paghurup-hurup sa parabola itong sinabi kan Diyos sa lalaki. Sa kiisay, mapapaduman ang tinipon mo. Inisarong pagpahiling kan ideya na yaon sa Eklesiastiko na ansabi, iwawalat niya sa tawo na daiman lamang nagtabang sa paggibo kayan. Inisayang asin bakong matanos. Ulita anong pakinabang nin tawo na naghigos, na maghigos asin magpagal sa irarom kan aldaw. Nahihiling niya to ini kadaklan na beses duman sa mga tao na mayo na nin ginibo kundian magpayaman sana. Alagad, pakagadaninda, ano ang nangyayari sa yaman? Kadaklan na beses, iyo ang pinag-iiriwalan. Lalo na sa magturugang, ninhulitaan iba, maawot na mas dakol ang sa inda, asin urog sa gabos, bako sa nang kausa nin iriwal, kundi minsan inipa ang dahilan kan mas magabat na kasalan, arog kan paghabon, pagdaya, asin paggadan. Ngunyan bot sabihon kay ni, kung kwarta ang kayamanan, pagsasadiri asin ano paman, ang satuyang kagurangnan, naturalmente at Diyos bako. Ikadua, na punto sa parabola, iyo ang katotohan na dahi kita biniyayaan kan mga balaog nin Diyos para tipunon asin sa dirihon sana. Igwa po ako nadangog na istorya, dahi ko aram ko nadangog na po nindo ini. Na, igwan sarong lalaki na ninhulita aram niyang ansa iyang mga pagtaraid para hagad. Kaya, kan nag-ani siya, dahi niya ipinaaram sa iyang mga kataraid. Nagsararado siya nin harong. Sigabos na inani niya, mga kamuti, kamuting kahoy, mga batag. Pigtarago niya tulo sa laog ang harong. Kaya ang ginibo niya, sabi niya, ngaya maray pa ibinta ko, tanganing may kwarta ako. Pero, tistingon ko, maluto mo na ako, tanganing namitan. Takita po baga, dapat masatisfy ka mo na sa sadiri mo na ini masira. Ngunyan nagparaluto siya ning mga banana Q, kamuti Q, tapos mga ginatan. Itong pinasiram-siram niya pa, may mga langka, may mga sagot. Ang aning mapasiram lalo. Ngunyan, pigsararado niya ang harong, tahabo niyang hagadan kan sa iyang pagtaraid. Igwa siyang amigo na nagbisita sa iya. Kaya, sabi niya, one time, ka nagluluto na siya, nag-abot ining amigo, nahaloy niya lang dahil nahihiling, nagtutok-tok sa iya, sabi niya, barkada, kumusta ka na? Aram kong yaong ka dyan sa laog. Dahil siya nagsisimbag, haloy, natuktok. Dahil niya talaga pigsisimbag. Sabi ka itong sayang kanamigo na yaon sa laog, yaon na naman ngayon eh. Maharagad na naman ngayon eh, magpuon ngayon digdi sa sarunan. Kaya, imbis na amimerit, binukasan niya. Pagbukas niya, sabi niya, nagsagin-sagin siya, "O, kumusta?" Dahil taka kaya ngayon nadadangugta, dakula kong ginigibo sa laog, nagluluto ngayon ako. Sabi kan lalaki, "Iyo nga ni ngayon, mahamuton ngayon tigluluto mo. Pwede lamang ngayon, makanamit ka lamang ngayon pigluto mo." Sabi kayo ning sayang amigo, "Iyo na ngayon ang sinasabi ko. Hain ka ngayon kan ako nagtanom kayan. Hain ka kan ako naggudak kan daga. Hain ka sa pag-ataman kayan. Hain ka kan ako nag-ani kayan. Tapos ngunyan mahagad ka." Sabi kay itong lalaki na amigo niya, "Pasensya ka na kaya ngayata, kan panahon na ito, nakulong ngaya ako. Nakagadan akong maimot. Kaya ngaya day taka matabangan." Sabi kan sayang amigo, "Ay, sige na, lugod ngayon. Luwag na duman. Kung gusto mo ngayon magbalon, may tupperware dyan." Mga tugang, biniyayaan kita, tangani na kita, maging biyaya man para sa iba. Sabi nga ni kayan, ining mga itinatao sa tuya, pagpagirumdum sa satuya. Sabi nga ni sa proverbio, igwa ni nagwawarak na nagyayaman pa. Igwa manin sobrang magsaray na nagkukulang pa. Sa proverbio,
Sinabi pa, galangan mo an kagurangnan sa imong kayamanan, asin sa enot na bunga kan gabus mong mga ani, asin mapapano nin trigo an sa imong tambubong, sakaan mga arakan magsusupay nin arak. Ining mga nasambitan, malinaw na minapahiling asin minapasabot na kung tatawan niya to nin onra asin pag-umaw ang Diyos sa paagikan sa tuyang pagsasadiri, o kung ano ang igwa kita, ang Diyos padagos man na magtatao nin mga balaog asin biyaya, tangani na makapagtao pa kita nin mas onra asin pag-umaw sa saya. Alagad minsan po kaya, baga, kita mismo, dahi taaram kun hanggang sain dapat kita maghiras o magtao. Bakong minasabi kita, nagtao na baga ako, tama naman yan. Paano man pala ako? Iyo po baga niyan sa tuyang pirming sinasabi. Sa libro po na ang titulo, What is Given from the Heart by Patricia Makisak and April Harrison, igwanin tulong klaseng para tao. Ang enot, itong inaapod na mga grudge giver. Ini itong mga tao na pirit kun minatao o minatao dahil sa kasuyaan. Halimbawa, o sige na ngaya, hali na, uuya na. Iyan itong mga inaapod niya to na grudge giver. Ang obliged giver, sinda itong mga minatao na kung sain sa buot nin kaipuhan ninda magtao. Itong nauobliga sana o may kontribusyon nga kita. Si dawa nga mag-attender ka o magdaing, matao ka, obliged giver. Halimbawa, sa limos, ansin mga donasyon o solicitation, iyan baga po ang ano kaya. Ang panghuri po, itong inaapod tang thanksgiver. Sinda itong mga tao na minatao nin hulita sa pagbuot ninda, inisarong pagpahiling nin gawi nin pasasalamat, asin siring man, manifestasyon kan sa indang pagkamuot, sa indang tinatabangan. Anhapot po duman, sa kamong klase duman sa tulong nasambitan. Pagirumdum sa to na kung biniyayaan kita nin ano man na kayamanan, material man o bako, day kita mag-erok dyan o day niya to ituon ang sadirita sa bagay na iyan. Kundi gamiton, tangani na dawa tunay na dukha, alagad mayaman sa matakan sa tuyang Diyos. Kung hihilingon ta sa kabilugan, ang mga binasa nagpapagirumdum na kita bilang mga tao na padagos ang paglapigot asin pagmaigot sa pagtrabaho, na sa paagi kan siring ang gabos na tinipon niya to, dahil masasayang kung ihihiras niya to iyan sa iba. Sa sitwasyon na kita mga Kristiyano na may manlain-lain na bukasyon, pangapudan, alagad ang pangapudan na magbalangibog kan marhay na bareta, inako niya to kan kita binunyagan. Kita kasaro ki Kristo, na day kaipuhan ang dakul na bagay o mga material kung kita masunod sa iya. Bilang mga disipulo, pinapagirumdum kita na lingawan o bayaan an anuman ng mga bagay, asin itaw ang puso sa iya nin bilog. Tangani na kung madangog niya to ang tingog kan Diyos, day kita magbungog-bungogan, makakapagbuta-butahan, kundi maiintindihan ang kamautan niya para sa satuya. Kaya nga ni pinapagirumdum kita kan salmo responsoryo na ang sabi, kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Amen. Matindog po. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat halik sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan,
Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagsusupayan pagsarig sa pangataman kan Dios, buksan niya to sa tuyang puso, sa langit no na Ama, para sa balaog nin kadunongan tanganing danay niya tong mamidbidan ang mga tunay na mahalaga sa buhay. Sa lambang pag-arang, ang sa tuyapon simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, kapadean asin relihiyoso, padagos na ipamidbid ang presensya ni Kristo sa bilog na kinaban, huli kan sa indang pagpakumbabang pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, magmangno sa mga daing sukat na yaon sa kahurasaan, asin kadifisilan, asin nangangaipukan sa tuyang tabang, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pakipagkapwa sa ibang tao, dahil masukol kan sa indang rugaring o trabaho o iniirokan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagsasakit as sinagihelang, makamate kan presensya kan Diyos sa indang buhay, asin makasabot na an sa indang inaagihan, sarong paagi ning pagharubay kan ebanghelyo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, mag-ako kan liwanag, katuninungan asin kapahingaluan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, nagpapasalamat kami sa imo. Huli ka nagsusupay mong bendisyon, tabangi kaming magin madunong dapit sa mga rugaring. Tanganing day kami magin mga uripon kay ni huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Natindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, makumanlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kaugaying pabanala, ining mga dulot asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakripisyong espiritual, himuha kami mismo na daing tapos na atang, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagpuran.
Ginibo mo ang gabos sa sangkap kan kinaban asin hinusayan mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo asin ipinasakop sa iya. Ang gabos nangangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang. Asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imuhuli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kay bakan gabos na angeles kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabot din gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami pabanalakan ng bunkan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na Hesus Kristo. Kansya sa rugaring nyambot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya ning tinapay asin pagpasalamat. Binaakini asin itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, magakok ang magabos asin magkakankay ni. Tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya man in kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyong mga disipulos na ansabi, magakok ang magabos asin mag-inom kay ni. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Leon, sinkan sa mong Obispo si Rex Andro, sinkan gabos na klero. Siring man girom dumasa imong pagkahirakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglawam kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Dios, kay ba ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanig umagin kairas kan buhay na dayang kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring manhuli sa aki mong sa Hesus Kristo. Huli sa iya, asin kay bane asin sa iya sa imo Dios amang makakamhan. Kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Tukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos o nakaugalian ng angas kitang magsabi. Agaw kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyaman katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, magindanay na taling ka sa kasaalan. Sin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan magmapaglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Heso Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan ni tinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Agpatinarawan kamo, nin katuninongan. Salan pag
Uyan, kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtarampas na asinan sa kong kalag, mauumayan. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan ang tabayi kandaing tapos na tabang ang mga binabago mo, huli kan langit no na atang asin sa daing untok na pagsurog sa inda, pagkanigo asindang magkamit kandaing tapos na pagtubos, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa pagpasalamat asin sa announcement. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunya na si Reverend Father Mark Anthony Beria. Ang satuya pong mas sponsors, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, as in Engineer Stephen Balang and family. Ang satuya pong choir, CRC Youth and Kids, and ako. Salamat po. Salamat man sa mga akolito, sa mga nagbasa, asin Ministro Laiko, asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-ayre kan misa nin Banuaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin Banuaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin Banuaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po para sa huring bendisyon. Sa Indo, Asin sa imong espiritu, bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamuhan na Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo, asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Diyos maraynal daw po sa inyo gabos mga tubo.